U 8 je vrijeme da se pije kafe. Popiješ kafe. Pereš zube. Poideš malo pancete s kapulom. Malo i bevande bi trebalo. Laka slava. Onda zbudiš dicu. I greš na more. Tako bi trebalo politi. A po zimi, u 8 ujutro, zbudiš ženu da ti načini marendu. Prešpili drva. Tako bi trebalo. A kako je, znam.